Oh, la che ha'e Germán ha aposta ne foto de que aretereíma nda'evei hague ko'ã mba'e. Wow. No, en serio, la legalmente che resaraipáma mba'épa la ha'éta porque aretereíma nda'evéi la ko'ãguigua. Germán, ndéko peteĩ vlogger. Héẽ, ejapo video internet. Héẽ, ha nde ñe'ẽ nderã la gente. Añe'ẽ nderã chupekuéra? Sí. Añe'ẽta nde ápe. Sí, ndegustá eñe'ẽ chupekuéra. Mba'égui eñe'ẽta? Ndaikuaái che ndegustágui eñe'ẽ. Ikatu añe'ẽ che celular-gui? Sí, eñe'ẽ tu algo ikachiãi la nde celular-guigua. Ah, oĩma, dale, dale. Celular-kuéra. La celular-kuérango cuadrado. Bueno, redondo. Mba'e toiko ndaikatuvéima ko añe'ẽreipa. No, tranquilo, ahasa ndeko peteĩ tiempo. Ndeko eñekonsentránte va'erã. Emoty la nde resa ha oiko jeýta. Terasóra añandu. Ale katu. Añandu og̃uahẽma. Arõ ja'úma. Ja'úma he'ínama. Akyhyjetéko. Tapépe ja'úma. Oipotaitéma. Ichukoitéiko. Jarekóma la poder. Wow. Celular-kuéra, péa ko cajita mágica oikóva ñañe'ẽ hag̃ua gente mombyryguándi. Añetehápe, bueno, yma upe antes la celular eñe'ẽ hag̃uánte. Ko'ág̃a henyhẽ jueguito-gui, ikatu echa película, ikatu echatea, ikatu eike internet-pe. Te gustáva? Empresa tuicháva ojapoka la oĩva la celular-kuérape, pero ndojepy'apýi la cosa iñimportantevévare. La batería odura hag̃ua aunque sea más de una hora. Mientras tanto, umi oficina ojejapohápe celular-kuéra, umi celular-kuéra mortalete ko'ág̃a hína. Sí, legalete, legalete, upéicha. Sí, pero oñeikotevẽve hetave mba'e lo mitã. Che ha'e la celular-kuéra oveve va'erãha. Mortalete. Che akalkula la iporãtaha la celular-kuéra otype'i nde nde róga. Mortalete, legalmente che gusta. Ha mba'ére ndajejapói péa lo mitã. En vez de que oreko montones de cosas, mba'ére nañamoĩri chupe peteĩ batería areve oduráva. Mba'ére chupe? Iporãta. O mba'e? Ekañy che águi. O sea, mba'éiko? Mba'éiko valétante la celular oreko cualquier porquería. Ikatu mo'ẽrõ oipuru ni 10 minutos ojedescargapa. Aparte erekóramo celular ikatu. Es peligroso. Por ejemplo, erekóramo pareja. Mba'e? Iporã la ne porandu. Gracias mante. Upéva causa ou la celos. Así que ñantende porã la embohasa todo la celular nde pareja. Porque la nde chica ojerure onde la nde celular. Ha'e peteĩ trampa. Amor, jaháma. Bueno, eĩma, pero ehomboguete que tuipurka che nde celular. Mba'e? Apyta sin saldo ha aikotevẽ ahenói che sýpe. Ah, ndaipóri problema, na'ápe oĩ. Ay, gracias, che amor. Ani jepy'apy pyriénte me'ẽ che. Jejetopa. Arrevisata WhatsApp. De pareja ojeruréramo nde celular, la legalmente orrevisa hag̃ua nde mensajekuérante. Ha upéva nio isuave. Ha a veces katu peor. Eñeimagina la nde celular opytaha nde pareja rógape. Todo. Legalmente enterove mensajekuéra ha llamada. Orrevisapaitéta nde chica. Hola. Hola. Kuehe aja che celular nde rógape. Ereko piko? Sí. Ikatu eme'ẽ chéve? Nde renói María mba'embo. Ah, sí, la legal. Ha'e pe kuña karácha María-pe anive hag̃ua ne hincha, porque nde che chico. Ha la nde renói jýro ha'ukáta chupe peteĩ patada. Ehendúmapa? María ko hína mamá. Move ani eja la nde celular. Avei la celular-kuéra heta ñandeafecta. Por ejemplo, ñañehuntárõ guare ñande socio-kuérandi yma, ñañemongeta hag̃ua, ja'u rehe hag̃ua, yma la celular mbogue peichakue. Ha ko'ág̃a, ko'ág̃a la celular-kuéra iletradove, ha ñande katu ñandetavyve. Péro oĩ gente opilláva mba'épa oiko, ha noñeme'ẽi chupe. Oĩngo lo mitã oguevisejeýva ymaguarepeguáicha. Che kane'õma, ha te mitãvy añeĩ todo el día péare. Péa ko máquina icharágo ñane controláma, ndaikatuvéima ni jaha jakuaru tranquilo, jaraha siempre ñanendivéi ko celular porquería. Ndaigústoingo péicha lo mitã, ñandéko jajapo va'erã algo, ñandéko ñañeuni jey va'erã ymaguaréicha lo mitã, ha anive ñapena ko aparatito'i porquería-re. Nde opa ndehegui nde batería, ajépa. Sí. Ndañanepohãi. Todo el día jareko kóva ñande pópe. Ha ndaha'éi la celular-nte. La tecnología oĩvare. Nde pyahúramo, nde tuakuéra ni ndohechaséi ko'ã. Porque ha'ekuéra onasérõ guare ni ndaipóri va'ekue televisión. Entonces ha'ekuéra oipota ejehekyi'imi la tecnología-gui. Pero la celular-kuéra hova'atã lento. Che memby! Todo el día emakanea la nde jueguito araka'e peve piko. Ani mamá! Ymángo ni ndaipóri va'ekue ko'ã ha ko'ág̃a katu nde todo el día eguapy upépe esemína okápe che amigo. Oiméne ko nde revirasypáma che memby, esẽmby ñande okápe disfruta pe aire. Ay, mamá, upéva aipota piko. Bueno, entonces asẽta sapy'aite okápe. Avy'aitéiko. La celular-kuéra ñanekambiaite voi lo mitã. Especialmente celular con cámara. Yma la kuñakuéra oike akue baño-pe ojapo hag̃ua inecesidad-kuéra. Pero ko'ág̃a peteĩ kuña oikéramo baño-pe, osẽ tres fotos para Instagram ha peteĩ nuevo foto de perfil de Facebook. Porandu! Maite la nde primer celular. Che primer celular kuri peteĩ fero ojogua ladrillo. Ha ko'ag̃aite peve la celular iporãve areko akue. Ikatu oiméne peteĩ ladrillo, pero la batería odura 50 años y... En fin. Ha péa la video ko semana pegua, nde gustáramo ejopy chupe me gusta ko'ápe yvypete. Ha pekomenta avei avei yvýpe ani pene ate'ỹ, upéicharõ ame'ẽta pendéve 50 mil'i. Che kalidaite! Ha pejesuscribí porque ag̃uahẽ jeýma. No legal pejesuscribí. Ahupiro'óta la videokuéra lo mitã. Pejesuscribí. Peteĩ abrazo pende costilla joka ha pejeporta porã. Chau, chau. Cause our heartbreaker starts with a broken heart. Ha upéi mba'e la porte lo mitã. Pechasevéramo ko'ã video ani penderesarái ha pejesuscribí. Ha pechasevéramo ko'ã videokuéra pejapo clic mi cuadrito-pe. Pejetopáta upéi. Chau.